Mai hiam dui kang worship ta dai ra. Keu ze lamui de lei. Ziemmena himreu si lamui lei. President na secretary ni mai, ma ten sam la da. Mai ne worship ten sam re rang na. Na kelo la lei. Hangkiam ram le lamui. Chang zi gu de lei. Lo, ke chang zi gu de lei. Ke chang de lei. The injustices of life. Dei pereige kangkoi kanzeibe du poinok tew ta di. Kanzeibe du lei kangkoi hangsam ramme bei. Agumbe gu injustices, meaning fair tew makbe. Kedei, keringting anui lung ze bam ge. Agumbe nia rau hang ku lei ni, the futility of political power. Aile lam lei ni. Politics ge meaning. Kedei perei heguang tei ze bambe gu rezie. Chigum ram ne ta ku ku lei, futility. Ga seu kela dibe, pang seu kela dibe. Chapter 11 ge, the uncertainties of life, hebe ge. 1 gene nai kesu lak ta, du 7 gene kesu zai ne, advice for young and old, le, apau gu sub passage ze he. Hename hang zai kechîngme hangge, sam kai diak kaibe, sam kenui gaibe, ni, kethei gaibe, advice for young and old, le. Race, anui race pak pe lu ge, chilang peu hang run mak lei, race teleu ze. Ngam lak sang ge, nu teri the peu hang le, chipau race pak hangge, zu zu hangge, chipau competition de teleu kau lei, kau lei ze. Bege consistent tew ze, finishing line cross tew ga ne dau de, he kau lei. Chang a ni rau ze he. Ngambe, ngam makbe na, sia na secondary lei. Kau lei. Christianme gu keringting ge tew na, anui lu kagam ne thuak pe mak leu lia, anui lunghangbe ge, chipau finishing line ze tau di na, dau de lei, kau lei ze. Race tu le sam dau ai lei, makchene, nungka sa di gume power, agum ram du lei ze ting dai lei. Makchene riches, lungyibe kechang rangkâng mâ leine ting dai lei. Lukene anui thuak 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 pe mak lei se du. Anui buibe riage, makchai anui lungneibe riage, lungchang di na chipau ze de lei, be ge. Commentary ge nchang ne rau lei, apau Ecclesiastes. Agum gu observation me pa tew tew lu ge rau kai lei, hebe gu nchang ne rau lei. Advice for young and old, hebe ge. Light is sweet. How pleasant to see a new day dawning. Anui le kebabe bu na nang cha kam lei. Tingchu babe ra, pat ze dei zeu ze i lau, lei. When people live to be very old, let them rejoice in every day of life. But let them also remember there will be many dark days. Everything still to come is meaningless. Lei. Saugumbe ne, pa keringting ti e, lungtau ra, pa keringting ti e lungtaube kau ne, peize, ne kensang ne pesui e lung di lau. Kane se du pa ngai mak rabe ne, kahereube, kemuibe tingnai mipui le pa kie dau lei. Wang rabe leine ze, meaningless. Pa katemi e, temi chai e lung hi le dau, muiting e hereu sang lung hi le dau lei, kane se pau ram lei ze meaningless lei, a le ram lei. 9 ge, young people, it's wonderful to be young. Enjoy every minute of it. Do everything you want to do. Take it all in, but remember that you must give an account to God for everything you do. Lei. Raupatbe peu ne lei a. Naka, katemibe, kahereube leine ngai kam ni lau. Nang sui ning tew Hera ne pei dibe, Hera ne nang hang pei ra hangge ndam gaibe ze, lutau lu e, lungpui ting ne lung lau. Kane se du, nang lung ze bambe gu, nang tâtew leine gu account, anui one by one, anui church gu audit nung tew dine kuaipatbe gum ne, nabe mai dine, nangnui gu account book lei a. Anui ne record, anui record tew mak ka. Anui se du Hera ne record tew la dadege, Hera chipau kuaipat lu e. Pau sening a, nang gu balance tew mak bi da, heu ni. Pau sening a, nang tew nsang mak bi da, heu ni. Alam gu side, alam gu side ze balance tew mak bi da Hera pie le di ni. Aige roi be gum ne he. Ngai su lau, bam leine nang enjoy tew lung lau. Tewbe le, sakbe ge le, sakbe le da. Nang lung sui temi chai e, lung ra hangge ndam mai be kau lei. Kane se du, tewbe sakbe, makchaine, nang telung nang tezai leine ze, nzei ming kangkuai ming be ne, Hera ne, account le pe lu e. Tik keu zai ne, cross mark saka, kai le pe ku da, saka correction, correct tew le pe ku da. Ai account ka talent si mai wang lei, ka lei. Hangge, nang pi tat ngam kelo, ngai ngam kelo, nang ne tew nei nei bam, nang ne tew nei nei ta tew e, ngai nei nei ta ngai e, nang heu bam kelo, gu de lei. Nang heu hena ai bam kelo, chi peri ge, nang Hera ta tew tat lau, nang Hera gu tew lau, Hera du honor tew lau, lei. Pelam mane, pemai peting pehî wang di gu lei, nang pî kedun lei, lei pa nang tui tei lu, nang kizia chang le tatpat chang lak ti mai wang lei, che lei.